Hello, sopite ho, tunia hi kaloinu, kaloi ngaitah Vasi Kuki, ama hi gamchom a, ahilouleh outside Manipur a, Pune, Maharashtra muna chu loi ngaitah kana hi lhonin, Maharashtra a kona chu kahung kihetdoh lhon a, tuchana hi loi le pai hina chu kakivop jing lhon ahin. Hijeh chun tunia hi ama toh phat chomcha interview ahilouleh Q&A kanei lhon ahin tin, achaina chan lunglut tah in navetpi ding uvin kahung tauvin. Chubana tunia hi formal tah hilouvin, loi le pai hina a Q&A neocha cha, past thu ho ahilouleh YouTube chungchang thu ho ahilouleh thil tampi kahung kidoh lhon ding jeh chun, achai chan lunglut tah in nangaipi ding uvin kahung tao lhon e. Question kadoh masang na channel a neocha khat kasei nom in, ipi jeh ham itile, inam sunga hi YouTuber mi kitam tan nale, numei lang hile pasal lang hile YouTuber hi atam atam hitan, ahinla alolhing tahtah hi mihem akivang in na. Hiche numei YouTuber a dinga nang hi alolhing loi in kahe in na. Hijeh chun nalolhinna chunga hi question kahin doh ding ahin tin, khatna hi kahin doh masat nom pen chu ipi ham itile, hiche YouTube channel nahin honna dinga ahilouleh content nahin semna dinga na, idea tampi nahin sem ding ahin. Ipi ti hiche YouTube hi nahin hondoh a ahilouleh ipi idea nahin sem a hitobang channel hoi khat hi nahin semdoh thei ham na, ti chu chomcha mi het dinga nahin sei thei dem na. Hiche kahung kipatna hi gal laitah chu hin 2023 a chu Guwahati a katan dan ahin. Chuche chu reels ho hi kavet jin le Hindi a ho khun na, nuijat nam jeh kachangset in kanui, adihset na teh le mo kana ha va ni. Kachang in kanui, kana nui jin. Ei pao kale, ile ro lon chan nal che. Ati a chu ken hi ka um mo man la hin na. Chu chu kamo tho tho chu kati. Kamo tho tho in tin. Keng hin hichan ahung kigei ding kitahsan lou. Kaga mo post in tin le video kabol masat pen jong kahe nalai in. Hichu kan bol le avet nom comment jong adimset in chuche chu aban ban a kan bol le hetman lou kah a, Facebook a kahung kipat masat hin chong hi kana sei tan. Facebook a kakoi. Aban a min ka reels ho hi asuhtoh a YouTube ma ahin kikoi. Ati phat a ken jong kan mudoh. Ken kamu ahipoi, kaloipan ahin mudoh in tin na. Na video ho min YouTube ma akikoi atin tin. Aman jong nang YouTube min jong koi ne ahin ti phat na chu na. YouTube ma ding kan bol kit le vo kati. Hetman lou kah a subscriber jong ana khang, view ho jong ana tam in tin le chuche chu kalbi a kanei a na hita chu kahung kalbe cheh cheh ahibou e. Aban question che jeng tin nale. Hiche content ho nahin sem hi, iti sei ding ham, thil nom ahipon nale. Mi khat, mi ni kiso tina tobang hin na, hiche content sem hi ken kaga gel a le kangap cha pon nale, sem nom lou hel ding ahin. Hia chu hitobang content nahin sem hi nanga dinga naphat alah dan ho na, ahilou nagentheipi dan ho nahin sei thei dem? Phat hi ala mama in, chapang nei jong akihi jeh in, tua hi kholanga kana um lai a chu, kachapa school ana kai lou lai hin. Eimut kah kah le khun kabol ahin. Jan jong le kabol e, kholanga chu sun le jan kithei pon, jan a chu insunga ibol jong le sun bang bang hin, ahivang chulanga jan a ibol le ako tat tut in. Chulang kahung lhun na hile, tua hi school akai kah ho hi sun kah ho hi kabol kit jeng a, ahung kikhen na pat na kabol thei kit lou. Phone jong khat seh seh kichai jeh a. Nasei bang sum le pai jong hin na, sum le pai kinei kihi le chun, extra phone ho jong na, phone jong ni le thum jong choi thei hin aban le, ka comment khat ho jong hung in ni le thum li le nga kakisuna ho week na, sam kitoh thu hung khu mang in iti uvin, sam kitoh thu hung sot na pat na Guwahati kama pat na, kilah ding kana ti hivang cho chang chu kichoh jou lou hin. Hinge sum chu kimu jui nai YouTube ma ahivang a, atam lou ahi jeh in chun ahung lhun le, achena ding an, achena ding an ahile na. Themkhat cha modoh ji lou, von khat le ni ang ikichoh doh louna jong um tahbeh ji ahi. Abana kadoh nom chu ipi ham tile, mun chom chom a nahi lhon jeh na. Hiche hi, ipi jeh pen tah nom khom lhon lou ham, najipa hung nom lou ham, nang nache nom lou ham, ahilou le nakikah lhon hi boi ham chomcha hin sei tang o. Kiumkhom nom mama, ahivang a, Guwahati a khu um, ama khu um nom. Kei hin in bahar a tam kasa. Langa hung doh in kati le aman ipi katoh dam ati kit. Chang chu gel thei khop sen hi kit ahivang a tua hi driving na. Hung kithem chu in lang hile chun langa hin gari tol ding, mi school van ho cha tol jong le chun na. In neo cha, 2000 3000 man ho bahar a kilah jong le na. Ken social media ho boipi le. Ama jong a-on kah kah le kapara ho ibol jongle na. Hichu chu kicheng doh khop se. Hausatna a, hausatna na ding dal hilou, talou in. Ta chu, hiche tailou a chu, YouTube tailou a hi ka Facebook jong na ka page hi, kihong monetization kihong gam kit nei ta, ama ho kipah, kipah hin. Hiche monetization kihong ho kisei sao be tari le. Aman ahin het nei bou e. Ka social media account ho se khu, ama jong lut jiji chu. Hiche se khu aman ahin vet jia chu kihon jeng chu screen recording, screenshot ahin bol a, video call ahin bol ti, iban vetsan ti keng ka kipah dan dan chu ati a chu langa hung doi, khulang hung kium jongle na. Aman na tong han lang hile ama timing toh ei timing kitoh kit lou na. Ama hun jana atoh u sun a imu e ja timing jong ka dei lou na chung chun na. In bahar, sorry. In bahar a jong tam kit ahi in. Ati a chu igam mama ana, kim han lang hile. Eiho lang vang hi, mi man ho hi atam na nei vang a in bahar a ho hi na. Anop nalai, akiman nalai na, gamdang a tot te ka nan. Chu chu hin, ama ho kisei jouse ho hinge, hinge, ati jin hi vang a, aphat nang hi phat le, asei o jin na. Um nom lou tah ima um jin te keng ka, na um nom lou lai sia chu ikikhan khan, ikilha kang kang han de jing e kati pi. Ahivang a ipi hung, kahung ti hen ama hung go ti langa iha kou mama hin. Keng kalung, kikah lele, kikah lele. Ikichon lele na a, ichapa career jong hung kipan til til hian a, lekha sim. So hung se ding dinmun a jong um in tin kakicha, ipi kati ding ham kahepon. Kithopina thei em le, nin seipi diu. Hoilanga kaman ding ham. Question aban chi jom kit ngal ten na le. Abana kadoh be nom chu ipi ham tile, YouTuber jouse hin hiche hi atoh kha tei jin na, tua kadoh got pen hi, ajeh chu content isem ho hi, itobang content hijongle mihem hi thusei ding um tei na. Nanga ding ding hi very unique na, unique tah ahi jeh chun miten comment ahin bol dan ho ahilou, nahin sei dan ho hi phat chomcha ase hen lang apha lang jongle nahin sei thei ding ham? Ase negative comments ho hi umlou ti ding tah tah 1% tabang ho na. Positive comments hi 99% ti ding ahi jeng tai. Achuti le, atamjo chun adeisah tina hin, atamjon avet nom tina hin, chuchu hin na success level ahoina chu. Ahile, kipa umin question hi aban che kit tin na. Nu pakhat hina na, kaga doh nom khat chu, najipa jong gamchom a umna Guwahati a umna sot tho tan na, kum ni kum thum hung lhing ding tan, nang jong hilai a na umna kum ni kum thum hung lhing ding tan. Hijeh chun, mihem khat hina chu, alunglhah daina na, lunggel nanei kham ti ho phat chomcha nahin sei thei ding. Kikhenna asot ji vanga hi, nidoh ho chu kagel lou na. Ahivang chu kah kah le nupa, iloi ipai ho jong aji ngan ngan toh umkhom a chu ho themkhat ki-engset tho ji na na. Ei jong iji toh kiumkhom le kiti ji ahin. Ahivanga chu atamjo a chu mi bang bang ji, ju ne sa ne ho, ju ne sa ne ho hin sin ho kamu ji teng le na. Chu toh umkhom, chenkhom sanga khu iji, kitupchatna gampam a sum ahol na. Apha e tia jong kalah kit. Tua kadoh nom chu ipi ham tile, najipa hin na, YouTube content nasemna hin najipa hin ichan a support nanei em na, thasei em ahilou, napho em ahilou, thanom em ti phat chomcha nahin seipeh tang. Ama chu full support. Ka insung mite support sang vang ama khun support ajeh chu kasei banga chu ka account social media jouse aman ave ji kati chu la na. Ei ha support dan dan khu tu kah la hi kanu kajan sunga hi video kabol lou jongle ipi dan a bol lou ham na. Reels ho beh jong khu, nikhat ho tabang na ni chong jongle na. Ani ni nan khun, upload pei pei jin. Video YouTube lang jong boipi in. Tua khu ama jong khun pressure hi hapi ei boi. Full support mong mong hi na, najipan hoitah na support nang dinga chu very okay tai na, lungmon um in. Chuti le, question apoimo khat kadong nom in na chi. Tulai hi bailam thana, koipam tu seidan le hina thei jong tamtah na khantou dungjui in na. Hijeh chun YouTube a kona jong hi hun tenga survive na thei sum le pai langa um tan. Hijeh chun YouTube ahilou le Instagram ahilou le Facebook a kona hi na kivahna thei mong mong hi dinga naginchat nam chomcha hin sei tang. Kivahna thei hi di chu, ajeh chu, kol le vai hong khu na, gasei dinga Arunachal lang hong khu, amaho khun Hindi pao aha thouvin. Amaho khu chau kivah ahi jeh, chulai pat na khu in kisah lang um hin. Ahivanga Instagram vang hi eiho ikhat lah a dingin kahepon. Kei Instagram hi kaha lunglut beh hin na. Ajeh chu ka Facebook hung kihon na pan monetization hung hi a pan na chu Instagram hi ka don talou. YouTube toh Facebook hi hoitah in kibuipi jongle, building sah la kham chu hi jongle na. Ineh le chah ding chu kimu mu jing ding ahin. Ating le amaho khun, mi amit toh kep khu phone choi phat na na. Hiche content ho YouTube ma abol ho khu jat dang te dinga khu pao, eiho hi population ilhom lai jeh uva chun na. Kitah jou behseh, income hi kitah jou behseh lou ahin. Hindi, India population hi tam kit ahitan na. Hindi pao khu iman le India ga sunga jousen ahet kit u ahin. Ati a khu Arunachal te khu thangset jong aum uvin, pachat jong aum uvin. Eiho hi mi pao jong kila bei lou, Kol pao jong ahelou, itam a, itam u ahin. Nasei chu neo khat lapi ta ding lang na. Arunachal khu North East hi vanga amaho khun Kol pao ngen ajo chu na le. Hiche a khu hoi chu Kol jousen avet thei a khu na. Ahi ma amahon pao neilou mo. Amaho pao Kol. Amaho pao chu, anei u chu nei ve to na. Ati a tho jong le piti sei na akai dan u khu na. Eiho lang North East lang kai mong mong hi chu. Ahivang amaho khu them u chu Hindi pao. Amaho khu ke, eihon jong, content bol nom ho hin Hindi pao jong na kibol thei le deisah um chu. Kei ka got jin tin ahivang kei Hindi pao ka thep lou pia. Accent hi na hoi lou. Ahile, chuchu dih in na. Social media kona hung hi kivah thei mama hitan na le. Ahinla, nin jo anan sei banga chu neocha khat hin jop be ta ding lang. Eiho hi tahtah itia, hausatna ding itia la vang chu alhasam jep lai na, ipi jeh ham itile population lhom val lai. Eiho pao ngen a ibol u hi chun gamdang jatdang a be thei pon na. Population hi hung tam hen lang. Chutah le social media hi, min hin ha choi dih san hen lang hile chuteng le vang chun hausatna in le lou sahna kham jong hung hi mama ding ahi na. Tua hi neh kiholna kham kham na le hun tenga kimanchahna hin apha thou in kho dih pon. Abana question kadoh nom chu ipi ham itile, iti sei ding ham, khangthah tampi ahilou le nungah gollhang tampi na toh ding helouva itam tauvin na le, gal adehset a gal hung ma pat hin, natoh ding hah mama tan. Nungah gollhang ahilou le lekha them tah tah jong bol ding he behseh pon na. Hiche hi jeh chun, nangin ipi ti ding nagel em, amaho jong hin social media langa kona hi, thil jat chom chom na, idea chom chom, lunggel chom chom mangcha a, content ho jat jat sem a, ahilou le hun tenga amaho le amaho kitodelna kham beh hi, hithei lou ding ham chi ipi ti nagel em, nalunggel chomchan sei tong. Abol thei mama u amahon jong na. Ahivang eiho hi atamjo hi imai ngal kit lou. Mi khat khu video khat la hung jao in iti jongle, dakon bat mi jong um hin na, pum ngal a ngal lou hel. Iti sangin khun kimai ngal soh kei hen lang na, amahon jong bol hen lang, kithokhom lele hen lang, mi in jong itip jouse chu mo nop nop hen lang hile, anop anop ding ahi na, ahivang a eiho hin imai ngal lou nau hi alhasam mong mong e. Tua nasei ho chu, lekha them tamtah tah, khangdong ho toh ding tham ding helou nati ho chu bol u hen lang hile, amaho career jong kisem thei diu ahi in. Ating le loi le pai ho dinga pha dihsah in, ei hi le, la hi athah beh a kisettle dan a kium ahi jeh hin na, loi le pai jong kihou lou ahin, mi jong kihe lou. I u i nao themkhat khat toh kicheng khom mei mei ahin. Chuchu ahi jing e. Loi le pai ho ho, acheng dan ho dinga chu na, ka kholang ho ka ngai ji video ho bolna dinga. Veng sung ho ho. Ahivanga langa khu network um kit lou jeh a khu, ka che thei kit lou. Network um hen lang le Lamka a ka um lou ding. Aban question hin dong kit ning kating. Na answer nom lou jong jao mai thei hin na. Na answer nom lou vang le, chuti tan tin na. Kan doh nom chu ipi ham tile, YouTuber content hoitah khat sem nahi jeh in na. Alhangpi a sum le pai YouTube a kona namu dan hi chomcha nan sei thei dia. Content hi active tah in kibol hen lang hile income hi lhaset a kimu ding ahin, ahivanga, aki active jou hih in. Sot lai chu hatah a kana active jongle, lhaset in kamu pon, lhakhat khat gap ma kamu ahin. Tu dihsah na hi, tu chung hi lhani hung gap ding ahi in. Ajeh chu, lha thum lha li lang hi na. Kanu damlou kan buipi le. Chua chun hatah in video semna manpha ho chu kahung nei thei hih in. Ahivanga chu ki active jing hen lang jeh lhaset a kimu ding katahsan, lhakhat na kimu ho hi, lhakhat le keh hisap hi ding dan, lhakhat le keh a kimu ho hi, atam a sum kasei ding ham. Nasei, nasei da kho lou pi chu, ajeh chu, nanga kona chu mi jong thanop na, na sum mu dan a kona chu. Sum atampi na kimu hi, kamu kha hi 17. Ai. Lhakhat khat gap. Lhakhat khat gap. Hiche tailou a chu alhom pen ho hi 13. 13K. Achuti ahile chu, ta ka ga sei nom chu na. Lhakhat na nangin nachanga nakibol hi na, chi nachanga nakibol a, lhakhat gei ma 17, maximum 15, 17, 13 kikah ho namu thei ahile chun ga sei dinga chu ka noise na vang hi pon na. Hilai a natong neocha cha ho na. Ahilou le company neocha cha, ahilou le store neocha cha natong ho sanga chu lok jo ahi tan na le. Min jong het na le, min jong nahet, nang jong natoh na enjoy na. Energy jong, time jong, ahi nge na jong le na le. I thanopna lam khat chu ibol a hile, nom kisa hi na, hijeh chun apha mama in. Na sum mu dan chu, ken jong hoi kasa in na. Question aban lut jing tin, education langa dinga lekha hi ichan na nasim am na. Ajeh chu, lekha simlou kati chu ka noise na hi pon na. Lekha simlou mol bep khat chun content hitobang semdoh ding hi keima hi dan ka tahsan be pon na. Asimlou ho ka noise na hi pon na. Asimlou hon jong, ti sanga eini midang ho sanga hoi jong boldoh mama ding hi jong le. Kei ga lunggel dinga chu ka tahsan be lon chu lekha hi ichan na nasim ham na. Chutah le, numei hina hi thengsat na um ham ahilou le, khamnathei nisa dang dang ho ipi ipi nanei am ti ho toh chun chomcha akigom in sei tang. Imacha kana neh lou hi in, Lamka kahung lhun le sikhar kana doh. Ka neh lou nang hi agang mong mong in, kahung lhun nang nai lai in. Jit le vei kiheina jouse, ani a, ani ngan chang khat chang ni a, i te te le, i ngan a khum a hin kichoh doh ta. Henge, chang hi, aman a khum khat man hi kana het lou na. Ache, ka nehna jinu koma chu amin jong kisei ta, kisei da tan tin. Chi khum khat hi jat jat na nachoh jiu ham kati le 50 tin, kei chu kati ja a jouse kei sa. Chi doh khan chi pen tah hi, hibang neo hi 50 chu he kati le. Na tahsan, na tahsan lou, dukan a hung ka kidoh nati. Ka tahsan mong mong lou. Kon ichi 50 ka choh sangin katin tin, kana i khat ke. Neh ding chu na, kana thi ma ke chu, chi khum neo cha khat 50 choh ding chu, hivang a. Ka neh doh le tai, ka hiti choh choh jing, ka hiti choh choh jing. Chu chu hi aban le, lekha simna lang nei hin doh. Lekha hi ka sim sang lou pi, 12 exam chu kana chai in tin 12 ka fail ti ka kihet pat na. Company natong a kahung lhai doh in tin lai chu company natong a pat na chu, Kolkata ka jot uvin tin, Kolkata pat na ka kithe cheh uvin tin, kei chun Pune lang kahung jot kha na, na um ta Pune a. La chu Pune a pat na company na ka toh, ka toh. Keiman thah sim kit ding kati le na. Correspondent ati hom cha kibol ding kati le, aphat chang lou a ka nao, kei ka noi a pa hi le, 12 an chai a BA sim jom ding ahi phat na chu kei kom langa, Pune langa hung kit le na. Kei a joh chu kana kikhohsah talou a chu ka naopa chu kan sot na hi. Kei a chu 12 certificate jong ka nei lou, ka fail e. 12 fail. 12 fail a, content hoitah na semdoh chu pachat mong mong in na. Anop nei bou ve na le, chu chu athi, ei ha. Ba be. Kidang ta ve. Ba amo. Thim ta ve ta na. Ka houlim hon nom thim ham la khe pon lai nin in thi khum jing hon nei pi le. Lai athi ta jin na chaina langa bol jing ten na. Phat dang dang jong le kihoulim kit mo ahi pon na tuni chu, ka hung vil mong mong hin jong le achaina ding question khat na hin dong in ka ting na. Tulai khangthah ho dinga hi, khantou dungjui in social media hi hat mama tan na. Hijeh chun khangthah ho dinga hi itobang lampanga social media hi man thei ham ahilou le, itobang lampanga hi apha langa man thei ham ahilou le, itobang lampanga hi sumholna aman thei ham ti hi khangthah ho dingin ahilou le, mipi dingin het khom khom in chomcha in hil tang o. Tulai hi mi jouse, amit a kep mi phone choi ahi tan na. Khangthah, class ang ti dau tin, aneo ho gei gei hin na, i phone jong a control ahi in. Chuti chun lekha sim mai mai hilou in na, social media hi ha bui a na buipi thei u ahi in. Na ha buipi uva ahile, social media khang ahi phat na hi, content ho bol leu chun na, het man lou kan hung viral diu. Viral na jong hi abei a bei tan, acting na them uva, content lungthim, na lungthim u ahat po ahile chun, bei cha khen a lekha sim sanga na career joh chun na, na kiha sim joh diu ka tahsan in jeh chun phone hi mo choi a choi lou in apan na nei sa u te ti chu ka sei nom. Acha, acha, acha. Kipa um e na. Ipi le, ka loinu Vahsi toh phat chomcha kahung kihoulim na hon hichan chu hinten na va. Ipi le idam le tuni hi weather toh light toh imacha suhsah um pon na. Akit teng le hoitah in chesa hoi jo khat bol ten na. Ti chu kahin seinom hinten, ipi le viewers ho kona kahin thum, kahung tao nom chu like, share, subscribe ho nin bol thapi ding uvin kahung tao hon e na. Kichai tai na. Bye bye. Bye bye. Khatam. Tata khatam.